Hello. Atau ya bukan rok pilih hang saya tunggu. Mama. Oh, foto deh. Nongkrong lagi. Mokol khoyak jo, mokol khoyak jo. Sir. Hamai, hai na hai. Jini 21 nang maharan isalagang khana 5 tarik February khana buagrane mas gadare aro loko kuthum panda teinani hati ganda wana kaisa PKC High Secondary School oro niwo oro nokhlawo no khana angane thangto buagra phainai boni bagai haine ang sarani musugo sini je buagrane khorang no khana na musugnai ro jottono khana thik 12ta ni bisingo no orno sokoi baide jotto ready ingjak moncho yang jotto khaijanai jotto no paijak angka boni bagai nang kobogo khana kamio kaile panda tongphano kaile panda ni yakawai sarigo phon kaile panda eten khaibai jadi amona ani kobogmung dai haifano khana buagran panda wo je ke phano cost khlai phano khana buagran panda wo phaibai jadi hnaini ang kobog jawo angka angke dai bang kobog jawo sini TWF borok daitin phaithung YTF borok daitin phaithung chini buagrano gorji bazar tui habrunai gorji bazaro chin YTF rok 200 ta bai thai or nubo buagrano lamjak sognai gorjibo or no YTF rok tongsognai borok 200 ta bai beke buagrani buskang khlainai or nubo borok tubunai omaike arrange khaijaka boni bagai khana je buagrano lamjak sonai YTF rok baksar parking khainani bagai tongnai baksang kake bai bai khlainai YTF chini jeto tongnai ro borok je bai bai phainai rok khangke borok gorji bazaro naijik sung tongnai bortike buagran buskang slogan woinai oro teinani jata mass gathering jagao thuk jora ro phainai bon bai kobok jaw hain hai khana je phainai jottono daiti phainani bagai buagra sok phainani sakang jottono oro sung sok phainai buagra lajak sognai bon bai jottono khana ready bai jadi ochini amchini takhuk tai bukuk songno ang kobok jaw khanani buagra poila teinani bazaro o maharan chalagang poile yapri sapai mani buagra o yapri sapai mani no o ashirwad o hamari no chung jottono dofani samung tangai chini buagra asuk kosto khai tongmani chini romani screen bai kok sai tongmani chini bohoi basa botei chatok jagi tongmani bono buagra khorang ti se tongmani o khorang ti samani buagra ni loge o jottono phaibai jade ne ang kobuk jao asungna jottono hambai tini chini orno jottono ready ingjak block president te orni election vice chairman te jottono reading laijak tini sapung hopung sung thunai aro sung tongnai aro khana program ni bagai sung jottono kosto khlai tongnai haini bagai no ang kobuk jao khana kosto ke jotto phaibai jare ne nograi roglo sam noring ka nograi ingka ke kabangmo nograi phainai buagra ni logeo kabangmo nograi phaio মন্ত্রী ফাইনাই সিএম ফাইনাই তাই কবাং মানে এমডি সিরক ফাইনাই থানাই কবাং ব্লক প্রেসিডেন্ট তাই কবাং আমাই ইউথনি প্রেসিডেন্ট তাই আমাই যতনো থারি ফাইনাই বুয়াগ্রা ফাইকা মানে যতনো বুয়াগানে লগেনো আনি বাগাই নগরাই আসুক কবাং ফাইনাই ন আসুক जों সাইমিয়া আবনি কাহাম ন ফাইনাই বুয়াগ্রানি ও পান্ডাও যতনো লগাই থারি ফাইনাই আবনি বাগাই কোন নগরাইনি বাগাই অভাব কই বুয়াগ্রা ফাইনাই মানে বুয়াগ্রা লগে থুংতং abono lukorok khatung oichung jottono chung khananani jora ronani omai jora kahamte manglak chung onodino khanani jorano jottono o jorano chung jottono kepele atoi ke phainani bagi ang kobok jao hambai